Manipur da laiba pat sing tapna mangsilakli. Loktak pat su tapna piksinlakli. Porom pat ukhitre. Lamphel pat khajiktang uri. Takel pat government office ngakta ngaikre. Kaisam pat maming khaktani. Waithau pat fanayam piksinle. Usoi pokpi pat ki Thoubal gi leinam laikhidre. Ukhidre Thoubal Shamanipal. Lang Thoubal lambi paring da salamba laisang hidel gi Thoubal. Ukhidre. Laisang hiden su thaikre. Mafam hongkre. Sorok na sasinkre. Lambi paring asida uramba Thoubal gi laisak. Namlamba Thoubal gi nungsiba leinam. Tapna mangkhibagum. Pat su tapna mangsilakle. Samudra gi imai dagi meter. Chatret ka humdrani thoi wangkhatna laiba. Ikop Pat. Thoubal district ki manung channa laiba. Thoubal athokpam. Khangabok amasung Tentagi nongchup maikai da laiba patne. Manipur gi pat singi manungda amane. Square kilometer tara humdoi ga dasmik manga muk pak chawba pat asigi khwaidagi aruba mafam ase 1.59 meter ne. Pat asida century ba maru oiba turel de arong turel amasung wangjing turel ne. Nongju thagi matamda arong turel amasung wangjing turel gi imai wangkhatuna ising centharakpa matamda pat asigi ising imai wangkhatne. Adubu arong turel amasung wangjing turel atenba turel oibana dam macha saraga ithai lakhong gi damakta ising phajin khibana nongju tha oidaba matamna pat asida ising iyau ngamde masina pat asigi saruk ayamba kangsilakpagi maram amasu oiribane asida natana pat asiga ayamba saruk ngayok farm achau bo onthok narakpana pat asigi mong asuki matik hongkre nongmadi pat asi maming khakta nga hauraba pat ama oikragani. Farm yam lere nga yam far ni sidi kasing bari Ikop Pat ki saruk akane adu bu ai sigi helmet ki visor se ai sodar ngasi thuga rene ba mana sum chen thare janmen ta de chen thajan ga tra de oji apai ne pa yam thau ga de ki thau ga de aduna silam business sum tat ka madunga Thoubal lesang them gumbadi tarakani aduga Thoubal lesang them ne aduga kari Thoubal atokpam ongna ba Thoubal atokpam ni sang ka Thoubal lesang them auto pe aplam bi so ta ne kale ngo ba pambi da ngo ba satpa matam do aduda ne hena posta ba mapam ni adubu mayam na posta ba kana chaning de mi miyam yam ba adu zmane kara kang ko matam sing na kara kang bo matam full na khara hobo matam sigo matam jita hai na chaning mari as the farm je paga na je mi dauri aba cameraman farm dauri je mi okay am magana lore ka dauri as tractor full farm to je mi ekta ton ri na mole as asang mo ngak ngai re ne sire phodi ne sang ni le sire wa dai hai Tana sandokri ba kabo beli mala ang marak sida asang mama yamjina karigumba ising ngakta wara magadi water body mo wara magadi am thina beautiful oi gada am thina phaja gada hedu yegi somne sat gagadi soidana Thoubal lesang them aduga atai re tar do ne sina pat mayai oi kai oi toraga adum leire aduga mafam ma thiri ne khogi kumun khambana kau phagi haiba mafam dum leire adu ada pi black sisu tangai phadi ne nature call haise ko do khoi thakpa silnau mayam su leiri sangba ngaktani sangtrik sangba hojikti sangba matam ni na nongma porom ne ba porom tara mu phar de yare ne ko nongma da kaino toraga langbiri ro ko ge hangoi do hangoi yauri ba hangoi sile hangoi je ko da ga ta lang ni ne mai porom so du di porom chaurni du de nang khoi puram dong ni ne soji nang ja khoi pura di porom achawum phara di ha phamu ki mamang da Ikop Pat mai cha e na pawm ta gi chumba khoi ge pambi myam ne kanga kan di chang ngai condition yam leiba jan Nasi ti kharabu sangam ni na kharabu cha ro adu wa sai je mai kitang hora de pulap cha ki ni to mai to dan pulap he cha ko de ne
ꯉꯥꯁꯦ ꯐꯥꯗꯦꯅꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯅꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯈ꯭ꯔꯤꯔꯥ ꯅꯝꯃꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯨ